Barakalamu mak kabak anakku. Idui menjadi rampade enakan dua karane endino. Irang solo pai kapadang membawa untuan dia para sayang dia para sayang laku andi di kampung suli masalah angteng karan tahun tua laden ka adukan lai di sana indah sa di bawah batang bayi merantau mengadu nasi kerantau kerantau nang lakoma ande orang kampung tolonglah asila denai di rantau mak basang ansaro kamawada mangadu ulai tadi jumpa pai baladang nangka pulang harilah tinggi ela tinggi lanangka andeng lah dicoba bak cando sansaro juwo datio ari galak tersengnya uranan kayo mana kandung tolong jodoh
kena di rantau mak besar ansaro ansansaro lanangka anduang jiko di kana-kana di kampung itu indah abah agino ya merantau mak salah amono ah